Ada apa? Ada apa? Kalau semalam aku nampak bintangnya Ahmad, katanya. Apa maksudnya? Adakah di antara kamu ada keluarga yang melahirkan anak tandanya begini, tandanya begitu, ada tanda di bahagian di antara dua bahunya, katanya begitu. Hikmahnya adalah kalau saat ini nampak istana yang memimpin Syam pada waktu itu, dan istana tersebut istana Kristen, satu hari pusat pemerintahan akan bertukar, bukan lagi Kristen yang memimpin, tetapi umat Islam. Kata baginda Rasulullah mengatakan, wa inna ummi hina waladatni, ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya menerangi istana Busra di negeri Asyam. Saat Nabi dilahirkan, ibunya melihat cahaya. Yani cahaya keluar daripada rumahnya, Nabi menerangi istana Busra. Busra itu penguasa Kristen di negeri Asyam, ada istananya di situ. Macam mana boleh ada cahaya keluar daripada rumah Nabi saat Nabi dilahirkan dan menerangi istananya? Apa hikmah daripada ditampakkan istana Busra? Kenapa ini tampakkan bukan Ka'bah ke wala? Kenapa istana Busra? Dan berapa jauh daripada Mekah ke Syam sehingga cahaya itu boleh menerangi sampai ke situ. Wabadin, ibunya Nabi Muhammad boleh nampak itu istana. Pakai teropong apa daripada Mekah sampai ke Syam boleh nampak istana. Maksudnya itu bukan ada satelit boleh zoom, boleh sampai ke situ. Macam mana boleh nampak? Jaraknya ribuan kilometer. Paham dong? Ini adalah namanya irhasat. Apa itu irhasat? Kejadian-kejadian yang luar biasa sebelum Nabi itu diangkat menjadi Nabi, yang ada kaitan dengan Nabi. Irhasat, kejadian-kejadian luar biasa yang ada kaitan dengan baginda Rasulullah sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi. Itu namanya irhas. Kalau mukjizah, hal yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada Nabi setelah diangkat menjadi Nabi, untuk menjadi cabaran kepada orang lain dan bukti kalau Nabi itu adalah Nabi yang benar. Itu namanya mukjizah. Dan dengan demikian, baginda Rasulullah kelahirannya itu luar biasa karena hal-hal yang luar biasa berlaku kepada baginda Rasulullah. Lalu apa hikmah cahaya itu boleh sampai ke istana Busra di negeri Asyam? Hikmahnya adalah dakwah Nabi akan sampai ke situ. Hikmahnya adalah kalau saat ini nampak istana yang memimpin Syam pada waktu itu, dan istana tersebut istana Kristen, maka ditumpukan kepada istana sebagai pusat pemerintahan. Satu hari pusat pemerintahan akan bertukar dengan cahaya Rasulullah yang sampai ke sana. Agama Rasulullah, ajaran Rasulullah yang akan sampai ke situ. Pentadbiran akan bertukar, bukan lagi Kristen yang memimpin, tetapi umat Islam. Itu hikmah kenapa ditampakkan pada malam kelahiran Rasulullah cahaya daripada rumah Nabi sampai ke negeri Asyam, tepatnya di istana Busra. Hada berkenaan dengan peristiwa kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belum lagi itu api di Persia selama 1000 tahun tak pernah padam pada malam kelahiran Rasulullah. Itu ada api di Persia, setiap saat ada orang jaga dan ada silih berganti karena mereka menganggap api inilah Tuhan. Jadi Tuhannya tak boleh padam. La ilaha illallah, orang sembah api. Jadi ada orang-orang yang bertugas tukar shift. Kalau minyaknya nak habis atau habis nak padam, diisi lagi. Terus macam tu. Sehingga selama 1000 tahun api itu tidak pernah padam.
Tapi malam kelahiran Rasulullah, pop, macam tuh. Walaupun yang jaga ada kat situ. Mati. Apa hikmah di sebalik kejadian yang luar biasa ini? Simbol bahwasanya padamnya api, padamnya kebatilan yang mereka lakukan, yang menyembah Allah melalui sembahan mereka kepada api, yang meyakini api sebagai Tuhan, dipadamkan. Pada malam kelahiran Rasulullah lahir hidayah, lahir petunjuk, lahir insan yang membawa iman, lahir insan yang membawa orang untuk sembah Allah, bukan api, bukan yang lain-lainnya. Maka api pun dipadamkan. Faham dong? Ini beberapa hal yang luar biasa terjadi pada malam kelahiran Rasulullah SAW. Pada malam kelahiran Rasulullah SAW, ada seorang Yahudi berteriak di atas Sauma'ah. Sauma'ah itu tempat peribadatannya orang-orang Yahudi yang agak tinggi, macam bertingkat lah macam tu. Katanya, katanya sudah muncul bintangnya Ahmad, katanya begitu. Hai orang Arab, ada tak di antara kamu? Dipanggil. Ini orang tengah malam-malam ini, akan kelahiran Nabi itu sebelum subuh. Ya kan, panggil. Hai orang-orang Arab, dengar apa aku punya kata-kata. Ini orang Yahudi, orang-orang Bani Israel berteriak, apa benda ini? Keluar semua. Ada apa? Ada apa? Kalau semalam aku nampak bintangnya Ahmad, katanya. Apa maksudnya? Adakah di antara kamu ada keluarga yang melahirkan anak tandanya begini, tandanya begitu, ada tanda di bahagian di antara dua bahunya, katanya begitu. Kata mereka yang datang, kamu panggil kami semua hanya tanya pasal itu ke? Katanya jangan banyak cakap, jawab saja. Bagi tahu ternyata Siti Aminah melahirkan anak yang sifatnya seperti yang dikatakan tadi. Maka si Yahudi tadi terus pengsan. Kalau khalas, kenabian sudah hilang daripada Bani Israel. Berpindah, bukan lagi Nabi itu dilahirkan daripada Bani Israel, tetapi dilahirkan daripada bangsa Arab. Maka dia pun pengsan karena kecewa, karena dia mengharap kalau Nabi itu adalah daripada kalangan Bani Israel. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah lebih tahu risalah ini akan diserahkan kepada siapa, bukan ikut suku-suku. Nabi mau dari kalangan Bani Fulan, daripada keluarga Fulan, daripada keluarga Fulan. Bukan begitu. Allah lebih tahu Nabi itu akan dilahirkan daripada bangsa apa, terpulang kepada dia. Dia yang mengutus, dia yang memilih. Faham tuh? Macam zaman kita macam-macam. Ada Nabi Melayu, ada Nabi Afrika, entah lagi Nabi Cina. La haula wala quwwata illa billah. Faham tuh? Nabi ini bukan satu pangkat yang boleh untuk dicari, tapi itu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala.